Meu coração vai quicando, vai jogando, não perde a razão no batidão, só pura tentação. Ela desce, ela sobe, vai ir pra pressão. Menina perigosa, rouba meu coração. Ela desce, ela sobe, vai ir pra... Tutorial time! First, we're gonna go to Filmora. Drag your clips and follow these steps to get started. And then, we're gonna find the smart cut out. Remove those portions you don't want. Then we'll go to HSL. This is the most important where we're gonna change the colors. Add a keyframe and drag it downward outside the frame. It's quick and easy guys, you can try it in Filmora now!